Thawngṭha in thazaang a kan petu ding Reverend Sui Lian Kam si zaangfahten hmailei ra ko seh mu. Si. Reverend Sui Lian Kam hi pastor rianṭuannak ah kum hra reng lo rian a ṭuan cangmi TABC Thantlang i Johnson Memorial Baptist Church i pastor rian ṭuan liomi a si. Amah hi kanmah caah cun mithmai thar taktak cu a si lo, mi tam deuh nih kan thei sual lai lo ti a si. Awtu sang i kan nau a simi Pi Zing Ṭha Par nan theih ko lai i amah a innchungpa a si. Fa pahnih an ngei cang, Blessing Sui Ṭha Par le Deborah Biak Ṭha Hnem an si. Ni thaizing ah CACC zarhpini ah kan sinah caan a kan pek khawh. Cun thawngṭha in thazaang pe kho ding in caan a hon pekmi cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu nih na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih in hmang chin ko seh tiah thla kan cammi si kan i lawm. Tuchun Bawipa thawhṭhan ni thiang a sunglawi tukmi ni le caan ah tu bantuk hin nunnak damnak caan ṭha a kan hlantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Keimah ka sining ka dirhmun cu hika hmun ah theihternak an rak ka tuah cang caah tampi ka rak chim ti lai lo. Kei hi hmun dang ka dang ah chikkhatte Pathian rian ka va ṭuan i caan a hong tling cang i ka hong tlung i tuhi ka tlunnak inn zong ka phan rih lo. Hakha ka phanh in ka rianṭuannak, ka khuasaknak, ka khua ka ram simi Thantlang tlik le zaam viar a si caah khan atu hi Hakha ah ralzaam dirhmun in ka um cuahmah lio a si ve i thla na kan campiak cio, thla kan cam cio, Bawipa nih caan rau lo ah khua le ram zong hlam khawhnak a kan pek lai ti kha zumhnak ka ngei i tuchun a sunglawi tukmi ni le caan ah Zion Tipil Khrihfabu nih kei zong Pathian bia thawngṭha thazaang petu dingin sawm ka si ve caah hika hmun ah ṭuanvo ngeitu nu le pa hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zion member nan dihlak Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak thluachuah in pe hna seh. Atu lio kan dirhmun kan khua caan ah hin mi zei paoh kan si ah zumtu kan si ah zum lotu kan si ah kan thinlung a zawt tuk lio caan a si. Taksa kan sinak zawn in kan thinlung kan taksa har ngai in khua kan sak lio caan a si. Hi lio caan ah hin taksa sinak in ruahnak i cheuh thazaang i pek timi zong hi a fawi lo ngaingaimi a si. Sinatein tuchun a sunglawi tukmi Bawipa thawhṭhan ni thiang ah hin taksa lei si loin Pathian bia in thlarau lei thil tu in thazaang la ṭhan dingin kei zong nih timhtuahnak ka ngei i thlacamnak he tuchun ni ah hi thawngṭha hi rak i hrawm cio dingin thazaang lak cio dingin a hmasa bik ah sawm kan duhmi hna a si. Tuchun ni hi kan rak chim cang bantukin CACC Sunday zong a si. Cucun Zion Tipil Khrihfabu ah ka caan hman voikhatnak zong a si caah hin nan tlangtar siseh, cucun CACC lei nih duhsakmi timhtuahmi tlangtar zong an ngei ve. I zei deuh dah ka chim lai ti hi kai laklawh ngaite. A pahnih in thil a um caah keimah lei kap in timhtuahnak tu in nan tlangtar zong kha si thlu loin CACC lei timhtuahmi zong kha si thlu loin keimah nih thazaang ka lak vemi le atu lio ah ka thinlung ka ruahnak ah hi Pathian bia hi tampi ka nun a chim vemi si caah culei kap tu cun ka rak i timhtuahnak a si ti kha zeihlan te ah van chim ta nawlpat zong kan van duhmi hna kha a si. Cathiang hmunkhat ah ka rel lai. Ezekiel dal 30 le dal sarihnak, Ezekiel dal 30 le dal sarihnak, caang khat in caang hra tiang kha a si. Hihi a caang caang te khan ka chim lai i ka duhnak tu kha ka hin ka van rel ta lai. Ezekiel dal 30 le dal sarihnak caang ruknak le caang hranak te kha ka van rel ta lai. Nan cungah thahri kha ka ṭem chih hna lai i tit kha kan pek hna lai i cuar in kan khuh hna lai i nan chungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Cun nannih nih Bawipa ka si kha nan hngalh lai a ti. Cun nannih nih Bawipa ka si kha nan hngalh lai a ti. Caang hranak. A ka fial bantukin biachim cu ka vun i thawk i thaw cu an chungah a lut i an hung nung i an ke in an dir i ralkap pu nganpi ah an hung si. Cathiang thluachuatu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Tuchun ni ah hi ruhro nelrawn kong he pehtlai in caang khat hnu caang khat in caang hranak tiang kha van zohṭi ṭhan ding in ka van i timhtuahmi kha a si. A tlangpi ah van tar ka duhmi cu Bawipa bia kan nunnak, Bawipa bia kan nunnak, Thiang Thlarau a kan tharchuahtu ti hi a tlangpi ah van tar in ruahṭi dingin ka rak i thimmi kha a si. Hi cathiang hi kan zoh tikah Ezekiel hi Israel mi pawl kha Babylon sal i an tan lio caan ah Ral nih an chim hna i cucu Israel mi pawl cu Babylon ah sal ah an tlaih hna i an kalpi hna i cu lawng hmanh si loin an kaltakmi Jerusalem kha an khua an ram kha an ral a simi nih an hrawh dih cikcek i cu thawngpang cu Ezekiel nih a theih tikah Ezekiel dal 30 le dal thum caang 20 le caang khatnak ah Jerusalem kha an hrawh dih ti thawng kha ka theih tikah ka lung a fak tuk ee a ti. Cu bantukin ralzaam ral in sal in an tlaih hna lio caan ah an ruahchannak a dong, an khuaruahnak a pit, vansang an um, mi sal kut tang i an dir lio caan ah Ezekiel nih langhnak a hmuhmi cu ruahchannak a si. Lungdong vansang in an um ko na tein Ezekiel nih Bawipa sin a hmuhmi cu ruahchannak a si. Hika hmun ah kan rak hmuhmi cu ruhro nelrawn, ruhro dirhmun i a sawh duhmi a hmanthlak cu ruahchannak a dongmi, an thazaang a der tuk i an ruahchannak a dong i chimpit vansang in an umnak hmanthlak kha kamkhat lei cun a chim duhmi kha a si. Ruhro dirhmun ruahchannak a dong, tinhmi an ngei kho ti lo, santlaihnak an ngei ti lo. Ruhro nih cun nunnak an ngei ti lo. Cu dirhmun cu a sawh duhmi kha a si. Asinatein Bawipa sinin a rami bia cu Ezekiel hmangin Bawipa nih a hmuhsakmi bia cu lungdonghnak vansannak kha si loin ruahchannak bia tu kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung leikap in chimpit vansang an um i mi sal ah mi kut tang ah an um i an ngaihchia an thilri vialte a rawk dih, an khang dih. An upat tukmi, an sunhsak tukmi Jerusalem pi zong an hrawh dih. Sinatein Bawipa sinin a rami Ezekiel hmangin hmuhsakmi cu zeihmanh a si ti lomi ruhro nih khan nunnak an ngei ṭhan lai ti kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu tuchun ni ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna, nang le kei zong nih kan nunnak ah a thar in cuan ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Tulio kan dirhmun cu ral le rai lakah khua a sami kan si. Rai ruangah zeitluk in thla kan sipuai i kan nunnak a a tlak cang i rampi hna ram tampi zong zeitluk in thla sifahnak ah an pil cuahmah. Zeitindah an sipuai i an tunmer khawh ṭhan lai tiah an i zuam cuahmah. Harnak chung an um. Duhning in tlonlen awk ṭha ti lo. Inn chungah i erh a si. Chawleh chawhrawlnak kan tuah tawnmi duhning kan tuah kho ti lo. Nunnak fang fang tiin kan ṭhu dir cang. Kam khat lei ah kan ni ram kan ni hmun kan miphun dirhmun ahcun ral nih dang khat in a kan ciah tikah kan khua a kang, kan biakinn a kang, kan rianṭuantu hna nunnak a liam. Hmai ah kan nawrpiaktu hna kan ralkap hna thisen a luang. Nu le pa hna nunnak a liam cuahmah. Sifahnak nih mangṭam nih a kan den thluahmah lai. Ahohmanh kan chim kho lo. Tuchun thaizing ah maw kan tlik kan zam lai. Kan nunnak hi a dih lai, hohmanh kan chim kho lo. Minung leikap i kan tuak ahcun lungdongh a fawi te. Minung leikap i kan cuanh ahcun kan thaizing a muih tikah hin ruahchannak a dongh tikah cun nun huam ti lonak tampi a chuak kho. Zeidah hi ram hi vawlei ah hin ka nun ve tiah nunnak i lak hmanh a fawi te. Sinatein zei bantuk a thuk bikmi muihnak horkuang i kan um lio caan zongah ruahchannak a dong bal lomi cu Bawipa sinah hin a si. Ruhro nelrawn ah a tlu lengluangmi ruhro ruahchannak um ti lomi ruhro dirhmun ah cun Bawipa sinin a rami bia cu ruahchannak kha a si, ruahchannak bia a si. Caang khatnak in caang hnihnak tiang kan zoh tikah Ezekiel del 30 le del 7 caang khatnak in caang hnihnak tiang kan zoh tikah Bawipa kut cu ka chungah ka cungah a phan i a thlarau in a ka kalpi. Ruh in a khatmi nel pakhat ah a ka chiah. Ruhro lawng ka hmuh hna te. Nelrawn ahcun ruhro an khat te. Hika hmun ah hin zoh ka duhmi cu thazaang a thar in lak ka duhmi cu Bawipa nih hin Ezekiel hi a pawngkap zoh a fial. A pawngkap zoh a fial. Dawtmi nu le pa u le nau hna tuchun ni ah hin Bawipa thlarau nih dawkaw a kan hruai ve cu. Bawipa thlarau kan sinah a um a kan hruai ve. Kanmah ca lawng zoh hlah usih. Kan pawngkap zoh ve hna usih. Kanmah ca lawng ah a nung ding kan si lo atu lio dirhmun ah hin mah serem ning lawng in khuasek caan a si lo. Midang ca zawn ruahnak thinlung put kan ngeih hau. Kan pawngkap ah ruro bantuk in dirhmun a phan min um maw ti kha zoh thiam a hau. Keimah ka khim ah a za, keimah ka him ah a za ti lawng a ngah lo. Pawngkap zoh ve hna usih. Kan pawngkap ah, kan chungkhur khar ah, kan nupi kan pasal le sinah ruhro bantukin ruahchannak a dongmi dirhmun an um kan um sual maw? Kan khuachung ah zoh hna usih. Kan miphun lakah zoh hna usih. Kan Khrihfabu chungah zoh hna usih. Cucu Bawipa nih Ezekiel a hruai bantukin Thiang Thlarau nih nang le kei zong hi pawngkap zoh a kan fialmi a si. Atu lio kan dirhmun ah hin keimah saram ning in khua ka sa ko la ti awk a ṭha lo. Hruaitu hna aw ngai hna usih, pawngkap zoh hna usih. Leng chuah lo tein kan um ah kan him lai an ti cuahmah lio ah duh paoh in keimah ka nawl a si, keimah raih a si tiah mah duh salam in khuasak caan a si lo hi aw. Pawngkap caah zeitindah an him lai, zeitindah an nun lai tiah pawngkap zoh dingmi hi hika hmun ah a kan fialmi kha a si. Mah sarem ning lawng in khuasak i pakhat le pakhat i pehtlaih thiam lo, pakhat le pakhat zei i rel lo i keimah duh in ka um ko lai tiah umnak nih hin kan mibu nunnak, kan Khrihfabu, kan miphun a hrawh khawh ti hi philh hna hlah usih tiah tuchun ni ah hin sawm kan duhmi hna a si. Bible nih a kan cawnpiak pengmi cu nangmah serem ning lawng in um hlah, nangmah serem ning lawng in khua sa hlah ti kha Bible nih a kan cawnpiak pengmi a si. Midang zawn ruah, midang sining hmuh thiam, pawngkap ah tlurilmi zoh khawh, zei bantuk dirhmun dah an phanh, pawngkap he i pehtlaih thiam, pakhat le pakhat i pehtlaih thiam hi Bible nih a kan cawnpiak pengmi kha a si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun ni caan ah hin a biapi tukmi cu mah sarem ning, mah ca lawngah nun a si lo. Pakhat le pakhat i pehtlaih thiam, pakhat le pakhat i chawnhbiak thiam, pakhat le pakhat zawn i ruah thiam hi tuchun ni kan damnak a si lai. YouTube pakhat ka zohmi te cu Harvard University ah khin research an tuahmi a si. Cucu kum 70 le kum nga chung bak an tuahmi vawleicung research ah hin a sau bik pawl a si tiah a ti an director pa nih. Cucu zoh nan duh cio sual ahcun the most important factor in human happiness ti kha si. The most important factor in human happiness ti kha si. Minung i nuamhnak, nuamhnak, lawmhnak kan timi hin a biapi bikmi thil hi zeidah a si ti kha research an tuah. Kum 70 le kum nga chung bak an tuahmi hna, an tuah cuahmah liomi hna kha a cheukhat cu a thimi zong an um. An zoh hna i ṭha tein an sining kha an hlat hna, an medical, an ngandamnak tiang khan an check hna. He an zoh tik hna an hmuhchuahmi pakhat cu hihi a si. Zeidah a si hnga tiah an ruah i a cheukhat nih cun minung nunnak hin a nuam bikmi lawmhnak bik kan timi hi phaisa a tomtom i ngeih hna hi a si men la tiah an ruah cu a rak si lo. Fame timi minthannak, min ngeihnak, langhsarnak hna hi a si men la tiah an ruah a rak si lo. A biapi bik a si tiah Robert Waldinger an director pa nih a timi cu minung lawmhnak a petu lawmhnak tling taktak kan timi nuamhnak tling taktak kan timi cu a ṭhami i pehtlaihnak hi a si a ti. A dammi a ṭhami i pehtlaihnak hi a si ee ti. Zeitluk hmanh in dawtmi nu le pa u le nau hna phaisa a tomtom kan neih zongah nu le va kan i pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun a nuammi chungkhur khar kan si kho lai lo. Zeitluk man in Khrihfabu chungah rianṭuantu kan tam zongah pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun a nuammi bu a si kho lai lo. Pehtlaihnak hi a biapi tukmi a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, tuchun ni ah zeidah ka chim duh ti si ahcun kan dirhmun kan khuasak ning hi mah serem ning lawngin mah duh ning lawngin nun caan a si lo pawngkap zoh thiam pehtlaih thiam kan hau. Atu kan chan cu kan theih cio bantukin selfish chan kha a si. Selfish kha kan uar ngai cio hna. A cheukhat cu selfish zong ah khin ai selfish taktak mi khi kan um hoi rih. I zei bantuk pawl khi dah an si ti si ahcun a cheukhat cu selfish va kan thla tiah amah thlak a duh bak lomi kha ai selfish takmi an si. Zei ruangah kan ti si ahcun a tlaitu camera a tlaitu kha an hmai kau tuk hna a lang tawn i ka tlaih an duh lo thlak an duh lo. Le ka hei langhter duhmi cu atu lio kan chan kan dirhmun hi selfish chan a si caah hin zumtu hna nih cun mah zawn lawng i ruahnak mah lawng si loin selfish lungput kan timi si loin pawngkap zawnruah midang cuanh thiam kha pakhatnak ah hi Ezekiel nih dal sarih caang khatnak in caang hnihnak ah a kan cawnpiakmi kha thazaang lati hna usih tiah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah cun nunnak kan timi hi Bawipa bia nunnak a si. Bia hi nunnak a si ti hi chim ka duh. Johan thawngṭha chungah kan hmuhmi cu Johan thawngṭha dal khatnak chungah bia cu tisa a cang a ti. Cu tisa a cangmi cu nunnak ngei a ti. Hika hmun ah Ezekiel del 30 del 7 caang thumnak kan hmuhmi cu mipa hi ruh hi an nung kho ṭhan hnga maw tiah Bawipa nih Ezekiel kha a hal. Ezekiel hi ruhro hna hi an nung kho ṭhan hnga maw tiah a hal. Ezekiel bia hi duh a nung tuk ee. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Ezekiel bia hi a ṭha tuk ee. Pathian kha ruahnak a cheu lo. Cuticun khate khan a ti lo. Ezekiel nih a lehmi bia cu Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu tampi cu Pathian hi pei ruahnak kan cheuhmi a tam tuk cu. Kan duh paoh in kan duh ning in kan serem ning in rian ṭuan seh tiah a duhmi kan tam tuk. Ezekiel nih cun Pathian kha ruahnak cheuh ai tim lo. Bawipa na ti bang in si ko seh. Nangmah lawnglawng nih na hngalh ee a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Laimi tuchun i kan dirhmun, kan sining i cuanh ṭhan tikah hin ṭih a nung ngaingai. Awlokchong in kan um. Zei ruangah kan social media zoh hmanh u, kan Facebook te hna zoh hmanh u. Pakhat le pakhat ruahnak cheunak a hei tam khawh tuk ning. Ruahnak cheuh kan hei thiam tuk hoi ning. Nang van ṭuan ne, nang meithal van tlai ne, nang pastor van ṭuan ne van ti ahcun a zaam viar ding lo te kan si hoi. Ruahnak cheuh cu a ṭha. Sinatein a cheuh zia thiam hna usih. Atu lio kan dirhmun ah hin cun aw nu le va hmanh nih Facebook in ruahnak ai chiumi kan um len cang hi. A poi taktak. Inn chungah i chimh khawh ko dingmi mi zapi thei in nu le va dirhmun zong ai phozarmi kan um cang. Ruahnak ai cheumi kan um. Hriamtlai u le nau hna zong, hriam a tlaimi hna zong, ral a tumi hna zong kan ṭhut hmun men hin ruahnak kan hei cheuh ko hna. Cuticun rak ti u, khati khan rak ti u. Zia cuticun nan ti ne hna lo, khati khan nan um ne lo. Meithal van pek ahcun a zaam viar ding lawng te kan si hoi. Pastor, Khrihfa upa, hruaitu, he ruahnak kan cheuh hna. Ruahnak cheuh kha a ṭha. Sinatein naihniam tein a chim ruah khawh ko dingmi kha ruahnak cheuh si loin soisel thangchiat tak in a khatmi kan society ah kan dir. Kei cu ka ti tawn. Pastor zong hruaitu zong hi aw thla hna na cem piak pah ve lo ahhin cun ruahnak cheu tuk lem duh hna lah ka ti. Ruahnak rak kan cheu tuk duh hlah thla hna na kan cem piak ve lo ahcun ka ti ko. Ka palh kho men. Sinain ka dirhmun a si. Thla zong kan cem piak u, ruahnak zong kan cheu u. Thla zong cem piak huaha lo. Din ei pa salam, duh po i um pa i, hruaitu duh po i thangchiat, ruahnak cheu. Cucu fim a si lo. Laimi kan dirhmun ah ka huat ngaimi pakhat cu kan i chok i inn sami kan hmuh hna ahcun u le nau deuh an si ko zongah an inn saknak va lawmhpi le va thangṭhat piaknak khin soiselnak a tam deuh tawn. Ruahnak he chet kan i cheu cu. Aziah hi ka hin innka na tuah kan hei ti cu. Ziah khi deuh khin na tuah ko lo. Eh, na hrel tuahmi a sang tuk, ya niam deuh na tuah ko lo. Cuticun nan sak khate khan nan sak, lam a naih tuk e, cuticun si e, he ruahnak kan i cheu cu aw. Inn neitu la satu nih an i ceih, an i ceih an sakmi si. Zeidah ka chim duh ti si ahcun dawtmi nu le pa u le nau hna a herh lo ah hin cun ruahnak i cheuh tuknak nih hin rawhnak a phanter cu. Mifim ram, mifim deuh kan timi hna hi ruahnak hal lo ahcun ruahnak an cheu theng hna lo dakaw. Ruahnak hal hmanh ah khin an cai ṭihnungmi si cun ruahnak an cheu duh lo. Laimi cu hal lo zongah daw paoh in mah ruahnak he mi ruahnak he a cheu dihmi lawngte kan si. Dawtmi nu le pau le nau hna, Ezekiel nun ah duh a nawk tukmi cu Bawipa hi ruahnak a cheu lem lo. Bawipa, nangmah nih na hngalh deuh a ti. Bawipa ṭhawnnak kha ai fiang tuk. Bawipa thil ti khawhnak kha ai fiang tuk. Bawipa nangmah nawl si ko seh timi zumhnak hi a sang taktakmi zumhnak a si. A sunglawi tukmi zumhnak a si. Bawipa nangmah na hngalh deuh, nangmah nih pei na kan hngalh dih cu ti kho hi tuchun ni ah hin sawm kan duh vemi hna a si. Zumtu tampi cu Bawipa ruahnak kan cheuh tuk lawmmam caah hin kan cheuh ning bantukin Bawipa rian a ṭuan lo tikah kan zumhnak a der tawn. Kan vuivai tawn, hnu kan chit tawn, kan thlarau thazaang a der tawn. Khakha Bawipa ruangah si lo, nangmah tu nih na duh ning in ruahnak na cheuh caah a si. Ezekiel bantukin Bawipa nangmah nawl si ko seh ti kho ve hna u sih. Caang linak ah kan hmuhmi cu Ezekiel cu Bawipa nih Ezekiel cu bia chim hna, thaw pe hna a ti. Tunai caang hranak kan van relmi khan van ki van len ta ning law caang hranak ah a timi cu a ka fial bantukin biachim cu ka van i thok i thaw cu an chungah a lut i an hung nung i an ken an dir i ralkap bu nganpi ah an hung si ti. Bawipa nangmah nawl si ko seh ti i Bawipa nih rian a ṭuan ahcun kan fing kan tlang kan thingkung kan tumhawng kan tihor vialte kan dirhmun sining pawngkam vialte hi Bawipa ralkap bu dawh an si kho dawtmi nulepa u le nau hna. Ruhro hna ruahchannak a ngei ti lomi, ruahchannak a dongmi hna, santlaihnak a ngei ti lomi ruhro sinah Bawipa hmangin Ezekiel nih bia a chim tikah cun nunnak an ngei, ruahchannak an ngei. Dawtmi nulepa u le nau hna, cucu bia hi nunnak a si tiah tuchun ni ah hin chim ka duhmi a si. Caang sarihnak kan zoh si ahcun cu bia cu ka chim tikah Bawipa nih a ka fial bantukin ka chim tikah cu ruhro hna cu nunnak an hung ngei an i fonh dih a ti. An i fonh dih tikah cun ai ṭhekmi vialte, sining ai dangmi vialte ruhro kha an i fonh tikah cun nunnak an ngei a ti. Bawipa bia hi a kan ṭhektu a si bal lo dakaw. Bawipa bia hi biatak hi a kan funtu a si. Biatak hi a kan nuntertu a si. Bawipa bia hi a kan tharchuahtu a si peng. Cu bantukin nang le kei kan bia zong hi midang caah nunnak petu, midang caah nun a sersiamtu, a tharchuahtu si ding ah hin tuzing caan ah hin sawm kan duh ve hna. Bawipa hmangin Ezekiel nih bia a chim tikah ruhro hna an nun bantukin Thiang Thlarau nih nang le kei zong fialmi cu kan bia kan hmur kan ka hi midang a thattu si loin nunnak a petu si awk hi Bawipa nih a kan fialmi a si. Kan bia kan holh in midang nunnak kan hrawk tuk sual maw? Kan that tuk sual maw? Kan biafang hi midang nunnak sersiamtu si loin nunnak hrawktu si sual maw? Kan chim ṭhan ko lai. Tuchun ni kan dirhmun hi kan zoh tikah social media chungah, Facebook chungah kan cafang, kan cafung, kan hmurka kan zoh tikah hin mi a funtomtu nakin mi a hrawktu a tam deuh ralrin ngaingai kan hau. Midang ca thazaang petu nakin midang ca nun a rawktu kan tam deuh. Cucu sersiam ngaingai kan hau. Dawtmi nulepa u le nau hna, ruat ṭhan hna u sih. Kan biafang ruat ṭhan hna u sih. Kan murka veng ṭhan hna u sih. Midang caah nun a latu biafang, midang a tlukreltu, a tlukrilhtertu biafang kan hmang sual maw? Ezekiel bia cu a thimi ruahchannak a ngei ti lomi pei a thawhter cu nunnak a pek cu tulio kan dirhmun ah hin pakhat le pakhat ruahchannak i pe hna u sih. Pakhat le pakhat biaṭha holh ṭha in i chawnbia hna u sih. A sunglawi tuk zingka tuan te hna kan thawh ni ceu dawh hna kan hmuh Zeitluk in thlah sunlawi hi lio caan ah hin biachia holh chian ai ti ding kan si lo. Biadawh holh dawh in ai dong ding kan si, ai chim ruah ding kan si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan boruak kan dirhmun a chiat chinchap i kan bia kan holh a chiat ahcun kan nunnak san a tlai lai lo. Cucaah cun Ezekiel bia cu nunnak a petu Bawipa hmang in a si bantukin nang le kei zong Thiang Thlarau nih cencilhmi, Thiang Thlarau nih hmanmi, umpimi kan si bantukin cu Thiang Thlarau nih cun a kan pekmi nunnak in a chuakmi kan bia kan hol nih hin midang nunter ve hna usih, ruahchannak pe ve hna usih tiah sawm kan duh hna. USA hin Virginia Beach timi Virginia kanche khi ti kap ah khin nuamhnak pakhat an tuah i cu cu a min thang ngaimi kha si Virginia Beach cu hla te hna zong kan nan theih tawn lengmang lai. I cu Virginia Beach ah beach ahcun khi canteen pakhat chuncaw einak nuamhnak an van tuah i chuncaw van hlamnak ah khin an tuahmi ah khin director a ṭuanmi pa Tracy Truman timi pa nih hin thil pakhat a tuahmi cu mi nunnak a thleng ngaimi mi mino hna khuaruahhar in a tuahtu bia pakhat cu zeidah a si ti si ahcun banhla kha ei dingah khan a thiah hna i cuka canteen ah cun an van i nuam i chuncaw an van ei i an van ei khawh ah khan banhla kha van ei dingah khan a chiah hna. Cu banhla cungah cun ca a ṭial. Cu ca ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun na lung dong hlah, midang lawmhter dingah mirh i zuam law ti. Na lung dong hlah, midang nuamhter dingah khan mirh i zuam, va mirh ti. Mi ropui na si hi, Mi zeidah na si le khuazei in dah na rat timi nakin khuazei ah dah na phanh lai, mi zeidah na va si te lai timi a biapi deuh ee. Cu bia cu mino hna nih an zoh tikah cu banhla cu holh a thiammi banhla tiah min an pek. Zeidah ka langhter duh ti si ahcun tuchun ni le dir kan dirhmun kan boruak zoh tikah hin kan tongthammi kan sining kan dirhmun zeizong te hi midang ca ruahchannak a petu si khawh i zuam hna usih. Kan hmur kan kan biaṭha holh dawh chuak ko seh tiah sawm kan duh hna. A pathumnak le a donghnak ah van chim ka duhmi cu nun cu amah hngalh dingah a si. Nunnak a sullam cu amah hngalh dingah nunter kan si ti kha pathumnak ah chim ka duh. Ezekiel dal 30 le dal sarihnak caang ruknak ah kan van relmi kha caang ruknak na tanglei dihlak khan kan van fonh dih lai i caang ruknak ah kan van relmi kha nan cungah thahri kha ka ṭem chih hna lai i tit kha kan pek hna lai i cuar in kan khuh hna lai i nan chungah thaw ka chia lai i nan nung lai a ti. Cun nannih nih Bawipa ka si kha nan hngalh lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nun hi Bawipa hngalh dingah nun kan si. Bawipa nih nunnak kan hlanmi hi amah hngalh dingah a si. Kanmah serem ningin khuasak dingah si lo. Amah duh ningin nun ding tuah nunter kan si. Tuchun ni ah dawtmi nu le pa u le nau hna, nunnak tampi a liam. Kan hawidawt hna nunnak tampi a liam. Rai nih a kan thah cuahmah. Kan ṭuan hawi hna tampi nunnak zo ti hna lo. Nizan ti ni ah kan i chawnh komi hna zong tuzing ah cun kan chawn kho ti hna lo. Ral ruangah nunnak tampi a liam. Kan i hlat chin lengmang. Hi dirhmun kan dir lio caan ah nang le kei zong Bawipa nih nunnak a kan hlan rihmi te hi a sawhsawh a si lo ti hi ruat hna usih. Nun hi Bawipa nih amah hngalh chin lengmang, amah hngalh tlin dingah a kan hlanhmi a si ti kha a thar in ruat ṭhan hna usih. Cucaah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu amah nih pekmi nunnak hi amah caah hman i amah he i pehtlaih i amah kha pakhatnak ah chiah dingah fial sawm kan simi kha a si. Amah kan hngalh lo si si ahcun mah hngal lo kan timi Laimi bia a fak taktakmi kan neihmi biafang cu mah hngal lo timi a si. Mah hngal lo timi khi zeidang pi khi a si lo dakaw. Mi zeidah na si ti i hngalh lo hi mah hngal lo timi cu a si. Zumtu mi hna thlarau in zumhnak in kan chim si si ahcun nangmah cu Bawipa minung na si. Bawipa nih nunnak an pekmi a si. Cu Bawipa nih an pekmi cu na hngalh khawh lo ahcun Bawipa na theih lo ahcun mah hngal lo timi cu a si. Minung tampi cu kan nun a tlam a tling deuhdeuh, kan ṭhawng deuhdeuh, kan dam deuhdeuh, kan rum deuhdeuh, kan ngei deuhdeuh, petu kan philh deuhdeuh, petu kan hngal lo deuhdeuh. A kan hlanhmi si ti kha kan fiang lo chin lengmang. Kanmah ta kan ruah. Kan dam khawhmi zong hi kanmah kan i ven khawh ruangah si tiah kan ruah. Asilo Bawipa nih a kan duhpiakmi cu nan thahri nan thazaang chungah khan nunnak kha ka ṭem lai ka chiah lai nan nung lai a ti. Cu nan nunmi cu Bawipa ka si kha nan hngalh lai ee a ti. Kan ṭhawn deuhdeuh ah pei Bawipa hngalh deuhdeuh ding a si cu. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun ni ah hin sawm kan duh ko hna. Kan Pathian hi kenret Pathian si hlah seh. Hmanlek Pathian si seh. Kenret timi le hmanlek timi cu kan Lai holh ah hin thil a umtuning kha nan fiang lai tiah zumhnak ka ngei. Kenret kan timi cu kan van i ken hi zeimaw caan a biapi caan kan dongh ca caan tik hna i van hman ding ah khin kan i kenret mi te khi si cu. Hmanlek kan timi cu a zei bantuk caan paoh zong i van hman khawh pengmi hman leklek dingmi khi a si. Cucu kan Pathian a si awk a si. Zumtu tampi cu kan Pathian i pei kenret phun kan i ken cu. Kan hmang lo. Kan van zawt kan thi deng caan lawngah Bawipa tiah aumi kan tampi. Kan dam caan ah au kan phil. Kan i lawmh caan ah kan phil. Kan Pathian hi kenret Pathian ah hmang loin hmanlek Pathian ah hmang hna usih tiah sawm kan duh hna. Dawtmi nulepa unau hna, Thiang Thlarau cu kan nun a thar chuahtu a si. Bawipa bia cu kan nun a sersiamtu a si. Thaw nan chung ka khumh lai i a ti tikah Baibal nih thaw a ti pengmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak kha a si. Pathian Thiang Thlarau kha a si. Cu Thiang Thlarau cu tuchun ni nang le kei kan sin zongah rian a ṭuan. Kan dirhmun ah awlokchong vansang kan um sual maw? Ruro bantukin ruahchannak a dong sual maw? Kan hmailei caan kan hmu kho lo sual maw? Thaizing kip tu ah harsatnak mangṭam nih a kan den lai, harnak chung kan pil chin lengmang lai, kan lung a dong sual maw? Ral nih a kan kul chin lengmang lai, a kan lu hnawh lai, kan lung a dong sual maw? Bawipa bia cu lungdonghnak a si bal lo. Bawipa sin a rami bia cu ruahchannak thar a kan petu bia peng a si. Cu bia cu Thiang Thlarau kan chungah a khumhmi bia a si. Thlarau nih kan tharchuah ṭhan hram seh. Thlarau cu nun a sersiamtu si. Kan dihlak ca Bawipa nih thangṭhat chuahnak kan pek piak seh.